Nic nie wiesz o prawdziwej stracie, bo to zdarza się tylko wtedy, jeśli potrafisz pokochać kogoś bardziej, o wiele bardziej niż lubisz samego siebie. A ja szczerze wątpię, że pozwoliłeś kogoś sobie aż tak pokochać. Patrzę na ciebie i nie widzę pewnego siebie i inteligentnego mężczyzny. Widzę przestraszonego i zarozumiałego chłopca. Ale jesteś geniuszem i nikt nie zaprzeczy. Prawdopodobnie nikt nie pojmie twojej głębi, jednak ty twierdzisz, że wiesz o mnie wszystko, bo widziałeś mój obrazek. Jesteś sierotą, Lidica. Myślisz, że od razu wiedziałem, kim byłeś? Co czułeś? Czego pragniesz? Bo przeczytałem jakiegoś pierdolonego Olivera Twista, Winnie. Wystarczająco ci to określa. Osobiście to mnie to gówno obchodzi, bo nie dajesz mi niczego, czego nie mógłbym przeczytać w jakiejś pieprzonej książce. Chyba, że pogadamy o tobie. Czego chcesz? Czego pragniesz? Ja tego chcę, Winnie. To mnie fascynuje, rozumiesz? Ale ty tego nie chcesz. Nie chcesz tego. Bo tak naprawdę boisz się tego, co mógłbyś tak naprawdę o sobie powiedzieć. Twój ruch, wodzu. Twój ruch.